Bala peninga kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau baka ke sekali tu. Sekali tu pengarang channel Panggau Libau TV Patricia Ita udah bisi ngirum ke kitai siti cherita ungkup kita semua bala peninga. Nyeregu digerau antu. Aram, ke sekali tu aku mai kitai tama ngagai dunya Panggau Libau TV lalu nusika kitai siti cherita antu. Ba siti rumah panjai ke dikumbai orang Kerangan Batu Berendam. Dia deh sida iya betuai ke siku tuai rumah ke benama Jimbau. Dia deh tenam mukai-mukai ku jerita bini Jimbau tu tadi ke benama Seliah lama udah sakit. Tang meh sehari nya iya ta ngenyit tenyu sakit raya ku cherita. Macham utai dikena berubat ke iya tu tadi sida serumah ni kengka ke bisi utai meh nya. Dunsut ke ba iya tang meh lalu nadai ngasi alu nadai insur. Nyau seminggu. Nampung ke sebulan nadai ga tudah ngasi. Tubuh bini Jimau ke benama Seliah tu tadi ari ke berisi nyu majak rujut serujut kurus ke kurus. Tak semina kulit ngelamun tulang aja tudah tuai nya tadi. Nyadi seduai iya bisi anak bujang siku. Anak bujang seduai anak bujang seduai ke benama Jilan. Meda indai iya majak sakit baka nya nyu ngerampit kedua bulan. Dia deh Jilan tu madah ngapai iya. Nama enggai nguji ngambi manang sekali da apai. Enda uji pelian sekali ke indai nya meda keni gaya iya. Pia ku Jilan. Bisi merunding ku baka nya dum ke mai dikulu kin. Nguji ngambi manang guram tua. Pia ku apai iya. Uji mah apai ni nemu. Abih ga kitai serumah tu ni ke penemu puchau ni ke utai dunsuk sakang semua nadai agi indai nya udah ngasi. Uji kia mapai. Pia ku Jilan madah ngapai iya pagi nya. Seduai pan lalu beratur kulu kin ku jerita. Tang sebedau nya tadi dia Jilan lalu minta bantu bala sida ke indu-indu. Ngemata ke bini iya lalu ngasuh sida iya berintu ke utai penema semua laban seduai iya ka kulu kin ngambi manang jiram malam legi alu ka belian ke bini iya Seliah. Nama deh ko jerita bala sida ke indu besaup sida ke laki pan pia mega besaup benung kiruh bintu ke utai. Pengudah seduai ke datai ngambi manang guram tadi. Maya nya nang sigi tengari. Makai meh sida iya au ngemai manang nya makai dulu. Sida serumah panjai meh makai gempuru beruai dia. Udah ketemu makai nyu terenah duduk penama semua berandau nginsap. Kira ke abis batang ruku insap. Dia deh manang guram tu madah ngagai Jimbau. Iya ka tama ke bilik ka dulu. Nguji meda sereta ngabas tudah Seliah dulu, ku iya. Seduai Jimbau baru angkat ga sereta tama ke bilik besai ke iya. Bisi mega dua tiga iku bala indu ke benung nyaga Seliah duduk dia tadi. Tudah Seliah ku jerita iya endang sigi garing-garing ba bilik besai dia nadai nemu utai. Mulut iya kerangap-rangap. Mata iya pejam. Nama deh. Dabas manang nya dulu tudah Seliah nya ku jerita. Umbas iya pengelama nya tadi dia deh Manang Guram pan lalu nelai Jimbau. Lain endu tu wat dipeda aku dipelianka kitai malam tu lagi. Nadai meh guna wat enda pulai ke pengerai. Sema ku jaku. Sepiak tubuh iya udah terengkah ba sepiak din. Nemu deh utai ku aku tu wat. Pia ku Manang Guram nelai Jimbau. Tekenyit ati Jimbau ku jerita ninga utai ku Manang Guram nya tadi. Emm uji ke dulu meh aki. Tak ni naka ulih di meh. Ni nemu engka intu jari deh legi ngasi tau ngasuh iya gerai. Aku tu nya meh daya aku tu aki. Abih kami serumah tu. Bunsut ka sakang agi iya tang lalu nadai ga insur. Pia ku Jimbau nelai aki manang guram nya tadi. Barang iya meh wat. Legi ga malam legi kitai belian ke iya ga. Pia ku aki manang. Iya anang sigi nemu seliah nya kelalu laun tauka kelalu lama delak ke baka nya enda dipelianka. Tang laban ke Jimbau tu enda arap ke jaku iya meh. Nya iya ngauk ke aja. Meda pia tadi dia seduai pan lalu sama ka angkat pansut ke ruai kin. Sekali tak tekenyit ninga bala sida ke indu ke nunga seliah ke nyaga ba bilik besai tadi lalu begau madah ke seliah nya udah mutus ke seput. Neh nama deh ku jerita laki iya Jimbau ke meda bini udah mutus seput dia tadi pan tenyuh asai enda pechaya iya perlu nyabak lalu merap niang bini iya. Peda jilan pan tama ga ke bilik meda indai dah nadai udah mati pan sama mega nyabak ke indai ba bilik besai dia tadi. Nya meh ko jerita tak bedau sempat meh manang guram tu belian ke selian malam nya tang meh seliah nyudah dulu parai ke tengah hari nya. Nama deh begau meh sida sekayu rumah tengah hari nya ko jerita. Tawak begau mega lalu terantang ke tuai rumah Jimbau nanda ke sida serumah bisi rabat. Nyadi orang ke gawa betanah bemalam ba langkau umai tadi ninga terantang tawak orang pan bela pulai memagang ke rumah ngesah pengawa sida ke dirumah. Tang bedau malam hari keno ku jerita. Dia deh senera Saliah udah dulu ngerau ngachau sida iya. Maya nya bala indu benung kiruh berapi ba dapur din. Nyadi bisi siku indu ke benama Jeria tu tadi iya benung kiruh panduk ke manuk enggau asi ba dia. Sekali tang ngenyit iya nyepi kaki iya baka ke digenggam orang. Ba buah betis kaki iya. Tenyu chelap asai jari orang ke ngenggam buah betis iya nya. Dia iya pan lalu manjung sereta engkechit merap indai Riti. Nyadi indai Riti benung kiruh mantai ke sida kitil ke kena ngulai ai kopi pan lalu manjung enggau tekenyit. Peda kitil pan lalu terebai. Tempalung ke indai riti laban ke tekenyit ke deberap jeria nya tadi. Kitil ke terebai tadi pan alu terengkah ga bepala indai nya ko jerita. Nya mih indai nya pan alu manjung kakai nyepi pala iya pedis kena tinggang kitil tepelanting ari jari indai riti nya tadi. Iya ga indai nya tu ko jerita benung megai lichi, lichi ti deka dikena manduk upa injur. Enggau upa mulung. Kitai mega nemu maya nya kelia kitai bedau bekena ke dapur gis baka diatu. Ngai nenggai ne ngena dapur kayu nya meh kitai suba. Nyadi sida ke laki berintu ke upa babi ngutai bukai ba tanah din. Sida ke gawa ba tanah da tadi pan sama mega bela bisi ninga utai bekeserap aja utai niti daun. Niti daun kayu rangkai. Kena jauh ari sida bintu kutai dia. Laban ba belakang sida iya bisi jalai nuju kampung puang kin. Lebuh ke sida iya malik, nadai ga sida iya meda utai bejalai bedin. Tang nyau gelesi-gelesi aja tubuh sida ke laki kengka ke bisi tanah dia. Nyau bejawil-jawil pangan diri madah ke bulu pegu, bulu lengan, betis nyau nyeregu. Apai Sena enggau apai inya ke bisi enggau sida ke bukai bebela ba baruh dia tadi bela perening pangan diri. Meda pia sida perlu nungkun selukai ga taja hari agi tubah tawas. Kira ke nyau ka sesilau meh lemai maya nya dia utai dipanduk pan udah ga mansau baka upa, babi, manu, asi sereta semua utai meh au. Meda hari lemai dia sida ke bala ke indu mulai kediri ke dulu ban ka mandi tukar gari penama semua. Bisi ga agi tinggal siku dua ba pelabuh dia ba dapur dia ko jerita. Nyadi indu ke benama Jeria tu tadi iya pan sama ga enggau bala sida ke bukai mulai kediri empu ke bilik mandi begari da nya legi baru mansang pia baru. Laban kemaya nya ari nyau enda dipeda ke lemayang diri dia deh jeria lalu mandi bujun tanju sida iya empu maya nya. Nyadi laki iya Ijut agi deruai sida Jimbau din laban ke Jimbau bisi ngangau ke tudah iya sama enggau duduk betunga dia. Nama deh ko jerita kediri meh tudah jeria tu ba pelabuh din. Benung betanjah iya besabun sereta ngusuk tubuh iya. Benung deh jeria tu tadi ke mandi bujung bilik dia. Dia dia tak asai ke bisi ninga munyi orang bansa ba kaki tangga sida iya dia. Palik iya ke belakang. Perening-perening ke baru rumah kin laban ke rumah da begantung deh. Perening ngai kuju bilik kin peda sangka manuk sangka babi nadai ga orang. Tang tadi iya tak asai ke bisi ninga serap kaki orang bejalai mansa jalai ujung bilik sida iya nya. Kin tuju iya ngagi sida jimbau kin. Nyepi utai tak lain. Ada enda berumban iya ko jerita Tanjah. Au mandi dia tadi. Udah ketemu iya palu nyau ga angkat ngendas tubuh iya. Udah nya iya pan lalu nyau ga tama ke dapur ke iya. Baru udah nyingkang kaki sepiak kanan iya tama ke bilik dapur. Dia deh kaki sepiak kiba iya ke agi bedau tadi. Tak sejang kam orang betis iya. Sepi iya tak chelap gerenian asai jari orang nya. Ti baka kitai asai ke baru megai betuai sema ko jaku chelap asai jari nya. Jeria pan lalu nyerauh. Kitai mega nemu indu bala peninga lalu manjung iya tadi. Iya pan nguji deka merening ke Baruh kaki iya nadai ga meda utai. Tang iya endang sigi ngasai. Iya palu nikup ke pintu dapur nya enggau jampat. Iya pen lalu belawa-lawa-lawa ke bilik besai kin. Nyadi lampu kelita sigi udah lama tungkun ke iya maya iya datai tadi laban hari ke nyau sigi udah petang. Udah iya ke bekendas apa nama semua au. Dia peda iya laki iya datai ari ruai. Meda laki datai dia jeria pan lalu nanya laki iya, Ke kini deh wai? Ku iya. Nai, ka mandi ah nyu malam da hari tu. Pia ku laki iya nyaut jeria tadi. Nama di tu nyu gesah-gesah? Nama ga pengawa di bah? Ku laki iya merening tudah jeria nya ke agi degi-degi dia tadi. Aku tu tadi baru pulai mandi ari ujung bilik tuan nyin. Tanya lai sepi aku. Maya aku ke betanjah ba tanju tadi tasai ke bisi ninga orang mansa ba ujung bilik tua. Gaya pejalai nya ari setak nyin nuju ke ujung sida jimbau kin. Tang lebuh ku ke malik. Nadai ga aku meda orang bisi bekedayau besebelah tanah ujung bilik din. Tang aku nan sigi amai bisi ninga. Nya ke ngujung nyu gelesi bulu pegu aku tu tadi. Maya aku ka pulai tadi dia aku ngasai ke betis aku tasai ke dipegai dijangkam orang bebuah betis chelap jari orang nya. Nya meh ke dipelari dipelanda ka aku tu nentuk datai bilik besai ditu. Pia ko Jeria madah ngagai laki iya Ijut. Tudah Ijut ninga bini kenusi munyi nya tadi. Iya tuchum aja. Eh. Kada na bakih dik seliah nya nundi dik kini. Kita ke selalu ping wing kiba kanan ti begiga ke lauk sebelah babas mansai maku nubu. Iya menya nundi dik menya. Pia ku Ijut ga. Sambil tuchum ketawa nundi bini ke muh puchat nya tadi. Bah, ditu dulu dek ku ka mandi kin. Ku laki iya. Hmm, parai medi ti dikachau seliah nya legi. Pia ku bini iya. Bah, nadai menemu ku tuna mandi iya. Nyu bau peluh bau masam tubuh ku tu pulai ngupa perindu ke babi tadi. Legi enti nundi ku legi-legi ku ngasuh nundi di bilik tu ga. Pia ku laki iya. Alai, begari dulu dek. Udah temu begari lagi ditu ja deh nganti aku legi tu sertai ga pansut keruai kin ti dingai dulu. Pia ku laki iya tadi. Udah nya nyau ga laki iya. Lalu mandi ku ju bilik kin. Udah ketemu apa nama semua tadi seduai pan lalu pansut keruai kin sama enggau orang bintu ku utai. Sida ke indu pia mega ngintu utai ba dapur malam-malam nya. Nyadi pun lemai nya tadi lebuh sida ke bala indu ke bekauk ke asi, bekauk ke lauk dia deh sida iya tak bisi ninga munyi nyawa niang seliah nanya sida iya munyi tu. Apu. Nama pengawa kita nyerungkai dapur aku ditu? Pia ke munyi nyawa nya didinga sida iya. Ukai siku dua sida ke ninga munyi nyawa niang seliah nya tadi. Tang meh semua sida indu ke ba dapur dia ko cherita. Ninga munyi nyawa niang seliah ke ngangau baka nya tadi, dia di sida sebuah telu bela manjung alu angkat ari dapur alu belawa ka pansut keruai kin. Tang meh enda mukai-mukai, lebuh mansa ba tajuk deh tadi, dia deh sida besatup enggau sida ke laki. Nyadi sida ke laki tu tama ke bilik laban deka ngangkat nanggung utai pemakai ka denah keruai. Bah, lapa kita sebuat baka kelari kantu? Pia ku tanya Apai Silui. Nyaut tudah indai Majing tu tadi. Kati kena lari ke antu, amat tak bunyi antu dinga kami tadi. Antu nya nyapa lalu nanya kami sebuat, nya utai ke ngasuh kami tu lari iya. Pia ku indai Majing ga. Antu, antu nama ke ngachau kita nya? Pia ku Apai Salui agi ituk nanya. Antu meh nyawa niang seliah nya didinga kami nanya kami tadi. Ku iya. Eh, ka mapap nang meda di niang seliah nya ga garing deruai din. Ni iya nemu bejaku enggau kita. Pia ku Apai Salui ga. Ndai nemu meh kami iya ga garing deruai din. Tang nyawa iya ke didinga bejaku ba dapur dia tadi ngachau ngeregau kami. Pia ku indai Majing agi betalat ke utai nya dia. Eh, nadai nya utai ngawa deh. Nya mayuh bala ka berangkut ke utai pakai nya legi. Nama meda mansau magang utai sumai kita din. Pia ku bala sida ke laki. Sida ke indu madah udah. Udah nya sida perlu mansang ke dapur kin baru. Nadai meh sida ke indu takut agi laban bala ke laki nyu mayuh dia deh. Benung deh sida belatur ka berangkat ke utai. Sekali sida iya. Tak tekenyit, bala ke indu pan lalu nyerauh. Tekenyit ninga munyi orang nempap pintu dapur. Tan begusak orang pintu dapur nya tadi. Jari nadai dipeda. Tang pintu nya balat amat muti kena teberumpang. Bala kindu enda ga sida iya lari tang bela nyerauh. Ooh salah enti utai baka tu. Pia ko Apai Saloi madah ngagai sida ke laki ke berangkut dia tadi. Sida perlu ngetu. Ni kitu keh garam kasar kita. Pia ko Apai Saloi minta. Sida ke indu perlu nyua ke iya. Udah nya tadi garam kasar nya pan lalu dimbur sebelah nya tikau ngagai pintu dapur ne tadi au ayun ke keluar kin ari teling lubang nya. Jera iya ka endar nundi kitai pama agi gia ngachau lagi udah dimbur ke garam kasar tu ngai nenggai. Ngangau ke manang gurap meh kitai ngadu ke tetu lagi. Anang anang kiruh ko tai nya bantai kitai ngelatat perut tu nya lapar. Pia ko Pai Saloi. Sida iya pan alu berangkut baru ga. Berangkut ke utai ke udah dibantai nya tadi ke ruai kin. Aa nama deh makai meh sida iya selemai nya ko jerita. Udah ke tembu makai. Bala ke indu baka ngelama tu ga au basu tai ba dapur din manduk ai kopi penama semua. Bala ke laki terenah ga duduk beruai dia duduk nyandih nginsap penama semua. Dia deh aki kitai Apai Saloi tu tadi iya ka kemi. Iya lunyau iya kin iya kemi ke tengah laman kin. Udah ke pulai kemi tadi dia iya niki tangga. Benung iya niki tangga nya tadi dia iya ngasai ke kaki iya ba buku ali iya tak asai ke degengam jari orang. Tenyu chelang berenian asai jari orang ke sepi iya nya tadi. Malik iya ngagai kaki ke digenggam orang nya tadi, dia iya tah meda jari orang nya teburak sereta puchat kelat. Meda pia, iya pan lalu manjung madah kediri empu parai. Orang ke ba ruai ke duduk terenah tadi pan lalu angkat lalu begau. Ngesah tudah ke Saloi ke madah diri empu parai manjung ba kaki tangga dia tadi. Nya meh ku jerita ke Saloi nyangka nyebai kelalu tak kenyit takut enda kitai nemu tang luput maya tang lu telentang lentang lentang labuh ke baruh kin baru. Orang bela begau betanggung ke iya. Udah orang tama ke ruai ngidup kaki Saloi dia deh manang guram. Iya tak lain nasai iya. Tak angat te dia dasai ke iya. Ari nya tadi iya nemu nemu semengat senera niang Seliah tu ngachau nundi sida iya serumah. Tai dia pan lalu dibacha iya puchau. Udah nya sekali teberibut mutai ku jerita. Beribut mansa mua iya lalu tama ke ruai tama ke dapur kin. Aki manang guram pan lalu nitih ke utai nya ke dapur kin. Benung da aki guram tu datai ba dapur, dia iya tang meda bala indu tang begau. Laban ko sida bala indu ke nusi, bisi munyi orang nempap dinding dapur. Aki guram pan lalu nelenga ke pintu bilik dapur, iya perlu pansut keluar kin. Maya iya ke degi-degi ba ujung tanju dia tadi, nya baru iya meda senera niang Seliah. Ke nyau ngila diri, ku jerita. Laban iya anak nemu diri empu udah mati. Laban sida ke bedau serara bungai deh bala peninga, orang ke udah mati tu. Semadi orang ke empu pengawa rabat nya udah ngintu pengawa serara bungai. Baru orang ke mati nya nemu diri empu iya udah parai. Nya kebuah meh senera niang Seliah tu ngachau ngerau laban iya alit ati nama kebuah orang ba bilik tak mayuh. Lebuh iya ke nanya bala sida kindu nya nadai nyaut iya. Nya meh nempap utai nyedia ngusak pintu. Ni orang ka ninga utai ke iya, iya ke nya ukai mensia agi iya sebayan. Uji kita meda video ke sekali tu. Ketu ke kita dulu cherita tu, peda kita ba telipon kita diatu. Beri terang telipon kita au api iya. Ba ditu, aku bisi mantai ke siti video manang ngintu pengawa beserara bungai. Video tu dipinta aku ari menyadi kitai ke benama Yi Ina. Aku udah minta pemendar ba iya tadi. Iya bekunsi ke video manang ngintu serara bungai niang ini sida iya suba taun 2017. Uji kita meda. Maya manang ngulurka siti raga ngena tali nya. Ba dia, perati kita amai-amai. Senentang tali nya legi, dia deh kita deka meda sebayan berebut narit tali nya ari baruh nyin. Peratika manah-manah. Video tu. Sereta manang guram nyu ulih bejaku menya tadi enggau semengat niang Seliah ke udah mati. Dia iya madah ngagai niang Seliah minta anang ngachau sida iya serumah laban di udah mati di enda idup agi. Pia ku iya madah ngagai semengat niang Seliah. Tang niang Seliah ku jerita, iya enda nemu diri empu mati, agi idup iya ku iya, nadai iya mati ku iya. Nyadi enggai enda enggai tadi ku jerita, dia deh semua sida iya serumah malam nya lalu didaduka manang guram rumah sida lalu dipagar sida serumah beri penchelap engkerabun pan nama semua. Nya meh ke ngujungka maya sida ke nganjung bangkai niang Seliah tu ke pendam. Sida iya nadai dikachau utai, nadai digerau utai, nadai ninga munyi burung changka apa nama semua. Nyadi ko Jimbau nganti maya ngetas ulit ila manang ila aku deka ngambi dik ngasuh dik ngintu beserara bungai ke. Niang bini aku nya. Pia ku Jimbau madah ngagi uhh Manang Guram. Au ku Manang Guram laban ke Jimbau ke nganjung Manang Guram tu pulai ke rumah iya kin. Ji lanang enggau kediri ja ku iya. Nybuh enggau aku di Igat, ku iya. Maya seduai ke ba rantau jalai, ukai bejalai minta ampun bala peninga, maya seduai ke ba perau. Pulai kulu kin nganjung Manang Guram tu pulai. Dia deh baru Manang Guram tu nusi ngagi Jimbau. Nama utai ke nganu, nama utai ke munuh bini iya tumbuh tepedih sakit ngeraya nya alu mati. Keterubah Manang Guram enggai madah ke ba rumah panjai din laban orang ke nadai ngetu nunga iya. Nadai hari iya berandau enggau siku nya. Maya seduai ke pulai ati diri nya baru Manang Guram tu nusi ngagi Jimbau. Nyadi ko Manang Guram baka tu iya bala peninga. Kitai enti nyadi tuai enda kusung enda puang iya wat sigi bisi utai kena kitai magar diri kena kitai bediri kena kitai ngerempung ngempung rayat apa nama semua. Nyadi bisi siti utai ke dibun di. Engka di enda ngena nya agi, engka di enda beguna ke nya agi. Nyadi utai nya nyunda diberi di makai nya wat. Enda meh aku nemu nama kebuah di enda meri iya makai. Nya alai utai nya iya lalu dibuai di suba. Aku ulih meda demalam. Din di muai iya. Ba tinting umai seduai di seliah din. Iya enda tikau ke di pia tang iya tumbak ke di enda jauh ari siti pun tapang. Enda aku nemu nama utai nya wat. Tang aku ulih meda. Nyadi engka endur dik bulih nya suba enda madah ke dik. Utai nya iya enda tau enda dipiring enti dik enggai nguna enti dik muai enti dik nganjung iya. Baka dik ke numbak ke ba tanah nya iya mesti dipiring iya wat. Kena dimutus ke iya enggau kaul dik. Kenya iya. Nyadi dik enda bulih kachau iya laban dik bisi dinding bulu. Bah kati ke bini dik seliah deh. Ukai tudah tuai nemu utai. Ukai tudah tuai nemu reti. Tudah jilan bisi meh dik karung dik laban iya ke lelaki, laban iya ke suah bejalai kin kitu mindah ke tanah ke rumah orang bisi dibekal ke dik dinding bulu. Kati ke bini dik deh. Nya alai, utai nya tadi iya lalu pulai baru nyidi nitihka bekau dik. Iya enda tulihka dik, iya enda tulihka nyilan tang iya tulihka bini dik. Empa pemisa utai nya nya wat. Aku enggai madah ba rumah panjai. Nyamai aku madah ke dik lebuh maya tua kediri baka tu. Udah tu, enda tau enda dik miring kin miring ngampun agi utai nya. Enti deh udah nganyum piring nadai iya ngachau agi. Pia ku Manang Guram madah ngagai Jimbau. Tudah Jimbau lama iya ngenung ko jerita panjai seput iya kesuah ke iya. Baru iya ingat kediri bisi muai siti pengaruh ke diberi niang apai iya suba. Pengaruh nya pengaruh enda manah tang enda menemu nama ga kebuah apai iya meri iya suba. Laban iya ke nemu pengaruh nya enda manah. Pengaruh nya angat. Dan enti anti iya orang ke bejaku jai enggau iya. Dan enti anti iya orang ke nganu ke nyumpah iya alai iya ngembal ku nya ngena pengaruh. Kebuah nya ngapai iya meri ngagai Jimbau laban nya meh tadi laban Jimbau ke nganti nya ngapai nyadi tuai rumah. Nangi enggai kurang pedis ati, nangi enggai kurang banjung anjung ke utai bebala-balas, ambi ke enggau Jimbau tu bisi ga utai kena ngelaban enggau orang pia ke nya tadi. Tang meh pengudah Jimbau nemu utai nya enda manah dia iya nyu mutus ati. Enggai nguna utai nya agi. Baka nya iya bala peninga. Nama deh. Datai meh ba hari ngetas ulit, datai meh ba hari beserara bungai, manang guram pan tambi jimbau enggau jilan baru. Pengudah ke beserara bungai, nya deh baru seliah tu nemu diri empu udah mati. Ngujung ke nya tadi, cherita kitai pan ambis tembu naka tu. Bala peninga, terima kasih kita udah meli nyentuk ke ambis ba video ti deka datai aku deka nusi ke kitai siti dagi cherita antu.